Hola, soy Ariana Vélez y hoy hablaré acerca de un libro, y es De mí para mí, La tormenta pasará, de Nicaradí Porta. Ella es una escritora y periodista reconocida por sus libros, como el que está aquí, que lo publicó. ¿Saben? Este libro es para los que se perdieron y no saben cómo volver a casa, para los que dejaron creer en el amor, para los que aún se quieren rendir, pero no, ellos siguen levantándose cada día. Así es, este libro es algo que nos motiva y nos sigue diciendo, levántate, que tú sí puedes. Muy bien, una de sus frases es que me gusta, que dice: no lo olvides, puedes fallar, pero no rendirte. Puedes sentirte mal, pero no olvidar tu sonrisa. Puedes descansar, pero no perder de vista tus objetivos. El viaje consiste en disfrutar el camino, no en concentrarte solo en llegar. Es una de esas frases que me gusta, porque aunque a veces nosotros podemos fallar miles de veces, pero eso no nos detiene a seguir adelante, a seguir continuando en nuestros objetivos. Muy bien, seguimos. Este libro se trata de un chico llamado Nick. Él decide hacer un viaje. ¿Saben por qué decide hacer un viaje? Porque quiere olvidarse de todo, de las dificultades, de los problemas, de la pérdida, también del desamor que tuvo. Así es. Comenzamos con esa historia. Nick era un chico que vivía en una ciudad. Era ese chico alegre, divertido, carismático, pero pasó algo. ¿Saben qué pasó? Que una vez él conoció a una chica en un evento, ya que le encantaba demasiado la fotografía, tomar las fotos al atardecer, hasta las personas. Ya, entonces él le tomó una foto a una chica porque le llamó la atención, quizás por su belleza o por su sonrisa, por sus ojos, quién sabe, ¿no? Ya, entonces él la tomó y ella se dio cuenta de eso, pero ella no le reclamó, no le dijo nada, al contrario, se acercó al chico y ella sabía que era el capitán de fútbol. Entonces ella se acercó y ellos estuvieron conversando. Luego pasaron muchas cosas en esa noche. ¿Y qué pasó? Se volvieron pareja, pasaron unos días lindos, disfrutaron momentos hermosos donde eran parejas y todo eso. Ya, muy bien. Entonces, pasaron algunos días. Ese interés de amor se fue desapareciendo. Entonces ella como que sentía que no estaba bien, sentía que no le daba el cariño y todo eso. ¿Y qué pasó? Fue en busca de su mejor amigo. Entonces esta chica se metió con él, a pesar de que sabía que era el mejor amigo de Nick, pero lo hizo. ¿Por qué? Porque ese chico le dio el cariño que Nick no le daba a la chica. ¿Por qué? Porque Nick estaba enfocada en la que era la fotografía, en que eran los eventos, en el fútbol, en la casa, en la hermana, en la abuela, en todo, él estaba ocupado, enfocado en eso. Entonces, por eso es que la chica no sabía. Y ya, entonces, un momento en que Nick descubre algo. Y es que ve que la novia le engaña con su mejor amigo. ¿Y qué es lo más terrible de toda esta historia? Es que cuando se entera eso, es que al día siguiente también se entera de que se murió su abuelita. La abuelita que siempre lo apoyaba, la abuelita que siempre lo abrazaba y todo en sus momentos bellos. ¿Pero qué pasó? Murió. Entonces él sintió que el mundo le cayó encima al descubrir que tuvo una infidelidad, que se metió con su mejor amigo y encima al día siguiente enterarte de que tu abuelita se murió. Es algo muy doloroso. Entonces por eso él decide hacer este viaje para descubrir, para averiguar más personas, cómo le han pasado, cómo han hecho para liberarse de todo ese daño que alguna vez nos causó en la vida. Entonces él se despide de su hermana y se va.
aún con el dolor del alma de dejarla botada, de dejarla ahí, pero él decide hacer este viaje por su propio bien. Entonces él se va en su camioneta y va descubriendo muchos lugares. Ahí es cuando conoce a un ancianito, que un ancianito le cuenta una historia de cómo hubo también un amor, pero era tan imposible porque la chica era humilde y el chico era rico. Ambos se amaban, pero ¿qué pasó? El padre del chico no aceptaba a la chica, pero ¿qué pasó? Tenía que el chico matarla a la chica, pero él no lo hizo. Entonces el padre no tuvo ningún, algún tristeza, algún dolor, no, él no sentía nada, al contrario, mató al chico y mató a la chica. Ahí es cuando nos damos cuenta de cómo esta historia del ancianito que le cuenta a él es otro, donde nos damos cuenta que aunque hay un amor, pero a veces no aceptan en esa parte. Entonces, ahí él sigue contando historias, porque el chico en ese momento, Nick, se quería matar, pero el ancianito lo detenió, porque dijo, aún es el momento, tú tienes una vida por delante y tú lo puedes hacer. No dejas que nadie te detenga. Entonces él siguió y siguió. Listo. Ahí es cuando él ya se va a otra parte y conoce a una chica, de la cual se hacen amigos, y ahí se da cuenta de que la chica, de que él sentía algo por ella. Después de que ella sintió algo por él, pero no hubo un amor, porque ambos era imposible. Entonces, eso, listo. Y él siguió y ya experimentó lo que es amar a alguien, pero simplemente dejó libre a la chica porque supo que la chica ya tenía novio. Entonces, ahí él ya se despidió, pero al menos disfrutó lo que es tener una verdadera amistad, algo que él no sentía cuando tuvo con otras amistades, amigos y todo eso. ¿Por qué? Porque lo engañaron y todo. Listo. Este libro, te voy a leer una parte donde dice: nunca es tarde para otorgarte una segunda oportunidad. Cada día puedes empezar de nuevo, aprender de las experiencias que te dieron y avanzar hacia un futuro mejor. Por mucho tiempo te has juzgado y en este viaje uno de los destinos será el perdón. Mereces cerrar los ojos, abrazando tus logros. Aunque te sientas muy lejos de la meta, estás avanzando por las escaleras de la vida, donde cada peldaño ya es un triunfo. Si estás leyendo esto, es porque nos merecemos un viaje en el que navegamos sin juzgarnos por cada error y entendamos que los problemas, aunque se aparezcan juntos y traten cada día de derrumbarnos, no lo lograrán. ¿Por qué? Porque es tiempo de enfrentar los inconvenientes con paciencia, descubriendo estas fortalezas que nosotros mismos tenemos, porque tenemos el poder de empezar de nuevo todas las veces que sea necesario. Siempre recordemos esto. Por eso este libro me gusta, porque tiene demasiadas frases que cada día nos motivan. Porque dice que este libro es para entendernos en la noche más oscura, para atravesar las crisis, para despedirnos de ese amor que acabó o de ese amor que se fue al cielo. Un libro para reencontrarnos, para convertirnos en desconocidos que se vuelven amigos y tienen derecho a llorar, a reír, a tocar fondo y coger impulso hasta tocar las nubes. Porque después de este viaje, ninguna tempestad nos va a debilitarnos. Saldremos de ellas fortalecidos y con más motivación para superar lo que nos depare la vida. Quizás hoy tienes mucho en tu mente y piensas que no podrás, pero iremos con calma, sin prisa, y poco a poco nosotros sí podemos hacerlo. Y bueno, eso es todo, ha sido todo por hoy y espero que se motiven a leer este libro porque es muy lindo.